Jalan Mamanginang, gereja kita HKBP Serpong hari ini mengadakan kegiatan groundbreaking ceremony untuk pembangunan gedung sekolah minggu dan remaja yang baru. Mau lihat acara dan keseruannya? Ayo kita saksikan sama-sama. Oke, kita sudah bersama dengan Ketua Pembangunan HKBP Serpong bersama Amang Rudi Hutajulu. Selamat siang, Amang. Selamat siang, Petrus. Oke, aku mau ngasih dua pertanyaan. Pertama, apa sih tujuan dari pembangunan gedung sekolah minggu dan remaja baru ini, Amang? Ya, terima kasih Petrus atas pertanyaannya. Ini latar belakangnya memang menyangkut masalah fasilitas dari gedung sekolah minggu dan remaja. Saat ini remaja dan sekolah minggu itu berkisar 800 anak, sehingga gereja berpikir untuk menambah fasilitas. Disinilah latar belakangnya kita menambah gedung sekolah minggu ini untuk menampung semua anak-anak kita sekolah minggu dan remaja. Kira-kira seperti itu. Oke, Amang. Untuk durasi pembangunan di groundbreaking ini sampai selesai itu berapa bulan ya, Amang? Ya, groundbreaking ini adalah salah satu milestone untuk menyelesaikan pembangunan ini secara keseluruhan. Terhitung dari groundbreaking, berkisar secara kontraktual itu 6 bulan diharapkan selesai. Namun kita lihat dari situasinya seperti apa nantinya, tapi kembali lagi harapannya itu dalam 6 bulan kita sudah, gereja HKBP Serpong sudah mempunyai tambahan gedung sekolah minggu dan remaja. Harapan kita nih sebagai pendamping remaja, mudah-mudahan gedung ini dapat segera selesai dengan cepat. Kenapa? Karena kita lihat remaja HKBP Serpong sangat membutuhkannya. Jumlah mereka sangat banyak dan mungkin tahun-tahun ke depan akan terus bertambah. Sehingga menurut saya gereja perlu memfasilitasi remaja-remaja ini untuk dapat beribadah dengan baik di HKBP Serpong. Ya, harapannya gedung ini dapat berjalan dengan baik karena kami sebagai seksi sekolah minggu sangat membutuhkan ruangan ini untuk adik-adik kami dalam beribadah di setiap horong bisa bergabung di ruang ibadah kita yang baru ini. Tuh. Harapan kami dari para halado tentunya pembangunan gedung sekolah minggu dan remaja ini membutuhkan biaya yang cukup besar juga, sehingga kami berharap jemaat semuanya terpanggil untuk berkontribusi dalam pengumpulan dana untuk pembangunan dari gedung sekolah minggu remaja ini. Seperti dikatakan Ninang Ratna tadi, sudah sangat kebutuhan mendesak ruang untuk anak sekolah minggu dan remaja kita. Saya mewakili jemaat yang memiliki 3 anak sekolah minggu dan saya perwakilan dari jemaat yang HKBP memohon mari
bahu-membahu untuk saling mendukung pembangunan gedung sekolah minggu tahap 1, 2, dan 3 sampai dengan selesai. Yang pertama, marilah kita doakan bersama-sama supaya selanjutnya pekerjaan ini dapat terlaksana dengan baik dan aman, dan semuanya tukang-tukang juga sehat-sehat. Yang kedua, ajakan kami bagi semua anggota jemaat Parhalado, ayo kita sama-sama untuk mendukung khususnya tentang dana yang dibutuhkan, karena kita rindukan bahwa 6 bulan ke depan pekerjaan ini sudah diselesaikan dan kita bisa memakainya. Terima kasih atas semua perhatian kita dan dukungan kita. Shalom. Shalom. Oke, terima kasih buat Amang Pendeta. Semoga pembangunan gereja kita ini cepat dan bisa kita gunakan secepat mungkin. Terima kasih. Siap. Terima kasih. Oke, sekian dari kegiatan HKBP Serpong pada hari ini. Semoga pembangunan ini bisa kita kawal bersama, bisa kita gunakan secepat mungkin, dan teman-teman dan adik-adik kita di remaja maupun sekolah minggu bisa menggunakan fasilitas ini dengan baik. Oke, sekian dari video kami. Shalom semuanya. Dadah. Uriana ni holongan ni Tuhatta, marlas niroa rohitas darion, makalaton perningotan ni ari hananaik ni Yesus Kristus, imadalan pasitongan dot panguluani. Ia manaik ibana tu gonagijang, dada nanaing manadikok kita. Alay nang usaha do ibana tuha bangsana, dalam mangrajai saliling-liling na. Tahalason mah hananaik na tu surgo ibagasan puji-pujian dot roham mauliate. Ala ibana naung manaik narodo ibana muse mangalap kita. Toka marhatta marsobatu raja naung munangi jala naung mangarade ingana dihita marade mahita. Ya buku eden onom 100 tolu bitu b ayat sada ayat 2 ditebak ayat 7.
goar ni bata ama dohot goar ya anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di purbadia na tumpalangi do tanoon. Amen. Songono do di dok Tuhani bahenot kuro sogot namonangi rab dohot au hudul dia bang sakki. Songon au namonangi jala hudul rab dohot damang di bah ihabang sana. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, anak na tumibuli, nang manay tubano gijang jala hudul usiamu ni debata, saya suruma to di perbadia to rohanami, asa ibana toktong mangerjai rohanami. Lehon tuhami perhalado na burju tuhatam, pergogoi manasida, asa toktong diradoti nasida ulaon na jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni sibolisi asa tungurarat harajonmu dia sianganon pai masude musum peak ditoruni patmu saya pamonang mahami saluhutna manaluon dosa dot hamatian mahite-hite ho ai hodo namang ngolu doh namang ngonggomi hami rab dohot ama i dohot to di purbadia. Amin. Mari demhaita sebukwede nomor 17 ayat sada dohot ayat dulu. Tatangihon ma pating debata di minggu pernengotan ni ari hananaik ni Tuhan Yesus ima sian Markus 10 yan ayat 15 1 ayat 10. Jadi ini nama mandok nasida lahoma hamu tuluyat portibion jami tahun hamu ma barita na uli tunasa na tinokpa na porsia jala terdidi dapotan haluau alaina seporsiai ona do ido saatna atong rak mangidogo go mahita tutuhan debata ale Tuhan debata mari dehita sebuku de nomor 626 ayat sada dot ayat tulu.
sotima dosatta martang yang mahita. Ale Tuhan di bata parguguna satu dosan jala amanami. Uzu hami do war muda badiai. Ala na terguguk do hami marningot dosa nami. Saya merasini rohama o mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni di bata naga bejolma alani hami. Namate jala na hehe siya namate. Nama naik tu bono gijang doho mau dion hami. Asima roham di hami. Saya patok tong mahami di hami roha hamulate on tuho. O to di purbadia. Pangapul ni namarsak roha. Pamalum na salhut na bernit pinahan ni dosa nami. Roma hom mangingani hami. Asa marlas ni roh hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhatian ni nasa asin ni roha. Saya unang tulak hami. Saya tangyon mahami. O ali debata ama anak doto di probadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot esan dosa. Isi be mangulahon akan na pinilin debata. Dibata do nama mitori. Isi do nama debu hamaguan. Kristus Yesus don naung mate. Alaida holan ing. Nang mula mangolu do. Jala disya mundibata do ibana mangodion hita. Asa ngapom madi debata na digijang. Mari dihita siya buku di nomor 521 ayat 21 ayat 3. Tatangyon mahatan dibata, grupuk epistel di pesta pernengotan ni hananaing Tuhan Yesus sadarion, tersurat di Psalmen 60 ayat pronom 120. Dolok ni dibata do dolok basan, gok akapus do dolok basani.
Meribu-ribu do huretan debata di tonga-tonga nasida do Tuhani ira sinai di bagasan habadiau. Pinuji ma Tuhani ganu pari dok pes di porsanot tuhita debata do mangurupi hita ido saatna mertua do akana tumangiun hatan debata jalana piopsa. Amin. Mari desia buku de nomor siap lalu ayat sada dot ayat tolu. Taha tidak pun maha persiautai songon na hina tidak pun idongatta taha persiaun disaduk pertibion rak mahita madok au persia Kuria nani holongan itu hatta di hananaik ni Tuhan Yesus di pasungguh do tuhita ikurade manang melepas untuk mengelapi naumuli dina terhissa Yesus tugijang hira namar sirang salililing nado makcilalata di selaini di sisiani ini sisiani hira na agoan gangguroha ala guru nagabe aposan nasida salilingon dang rak bedo nasida songo pakilani sisiani do si patah hita di keluarga adong do tikina na toras ikon marsirang sian anak konna alaborat tu pangaratoan manang ikon terikorta ngulu naung nyaman lau majalo ulau na ibaru ananaik ni Tuhan Yesus mengajar kita melepaskan dadai di ujung nisalhut manaik Yesus tu banua gijang asaboi do saur ibana tu no bidang dang be diabati inganan nunga boy ibana rotu kamar ni ia akayana kota namarukil alani persyajaran manang pardonganon na Roma dongani ina dinaloja marhubas dapur mangarade si panganon songoninang tu perkerjonya ka ama nagodang mengadopi amaulom
zamanon jodo terjorat hita di kehadiran nasemu rakudul do hita di sada sofa alai ganudo lalap mamereng namasa sian ponsel nabi anak naik ni Tuhan Yesus majau ganup keluarga asa marsiajar taringot tu kehadiran batin nang pedang di ida si malok ta Yesus alai porsia do hita na adong do ibana la songoni ima di keluarga pangajarion haporsiaon na umuli ima molo ganup ruas ni keluarga makai hilalahon holong do dukungan yang anggota keluarga nang beso paduk-aduk bohi hita do nasida molorak di bagasan jala di ihut ni tangyang dan dia bati inganan na holang manang do hita masih haulongan Yesus si parmonang naung manai tu surgo dio dihonibana do hita satu hasangapon ni jale dejo hita gabe tidangina alani imolo taulahon akka ulahon nang pena met alai di bagasan bulus ni roha isarani mangula-ulau di jabu sopola marumutungut tangi tu holso manang hoi-hoi dongan sabagas benget mengajari akayanakon akka nauli jala argadoi gabe stidangi na dada ikon patupauta ulau na balga gabe stidangi ditongani keluarga ma ima papatarhon ngolu nama ripola nyojar ni holong ni Tuhani ditongani pertibion nagok kosong namar pamua tidoro hatta di akka haurangan ni dongan nuaing dang apala manottu taida panguluon manang geopolitik di Portibion alai hana naik ni Yesus mangalion pos ni roha na hot tu ganup keluarga dang Portibion ujung ni padalanata alai surgudo pakirimon songonon manggogoihon keluarga asa unang mura matapor manang pecah alai pe atik pero rongom hamaulon ni ekonomi jalalam menurun hahipason manahan hita dada ala gogo hita ala gogo hita alai ala taboto uluan ni keluarga nas tasitongna ima Yesus nungamonang jala parede inganan di hita anak naik ni Yesus Tuhan Yesus mengubah panatapatta tu taruk ni jabutta unang ida taruk ni jabum gabe abad-abad asa saurta tutuhatta ala ida mai gabe harbangan majagahon padonganion ni dohot perlenggoman na manottong sian Tuhan tu pangisi ni bagasta taujungi ma ganup ari di bagasan tangyang dohot roha maulate isido ilalauta ya Yesus naung manaik tu surgoi sai mian do ibana di tongani bagasta Sunggul-sunggul berjulu sadarion kami 14 Mei 2026 bokot mahita tu pesta perningotan ni hari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan topik terhisa Yesus tu banagijang jalaro ibana muse kedua hon di hari Minggu 10 Mei 2026 di Patupa Huriat tado permingguan songon nasional Tongonima sunggul-sunggul di pesta perningotan hananaik ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Marede mahita sia buku ede
826 ayat sada seterusnya kaus tepasat nama pilihan sada adot sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata naga beturpuk jamita di pesta parningotan ari hananaik ni Tuhata Yesus tubanua gijang. Ima natar surat diulaun ya ka apostel bidusada ayat sada saat rodi ayat 10 sada. Songonon ma didok hatan itu hatta tapai diut ma di bagasan rohat. Nung ngasidung nian hubahen ale Theophilus barita na parjoloi taringot tu saluhut ulaun dohot poda na pinukkan ni Yesus. Sahat rodi ari hahi satna dung jolo dipatihi ibana marhite-hite tod di porbadia akka apostel na pinilik nai dung salpo hapor suhon na tinaon nai dipatadap podo dirina mangulu tunasida marhite-hite lan tadda ima na pinataridahon na dirina tunasida leleng ni 40 hari dohot makatahon taringot tu harajaon ni debata. Jadi dinadomui ibana dohot nasida dipatihi ma nasojadi meret nasida sian Jerusalem sojolo dipaima baga-baganya mai na binegemunai sianahu ninna ayai do dididihon si Johannesi alai todi perbadia do dididihonna tuhamu dang pola piga arinari laos disukun akana punguima ibana akanin nama pajong jongom ma saon nari ale Tuhan harajauni di Israel alainin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taon nama nang obasna na binuhul niamai guru di huasona sabing alai jalaon muna do hagogoon nito di porbadia nasonggok tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem dohot di Sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon jadi dung didok songoni tarhicak maibana di panok noti nasida dungi di holipi obuni maibana sian joloni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana na lahui itu gijang nunga jongjong di labung nasida 2 halak parulos namar linang-linang aka namadok o hamu halak Galilea ahama sai jongjong hamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi na tarhicat siya labunguna tubanwa gijangi narodo ibana sogot songon nanida muna ibana laho dopak banua gijangi ido yanggo sahatna ganuk tau do tapes tahon parningotan hana naik ni tuhata tubanua gijang alai tung maoldo tahanguluhon manang gabe songon natabo pakilala honota di parningotan hana naik ni Tuhata Yesus tuban wagi jangon ala boha ala memang maol makatahon mamuka sian nasugut dina melayani marjamita di sekolah minggu sahat tuna marsaur di ibadah pagi cai marsi jalangan selamat hari Minggu bah capek tu jalan songo di dana selama hari Minggu amang bukan hari Minggu inna itu tuh hari Kamis don wae ningok kan molon dok selamat merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus sebagai jaku
Molo ni dok muse atong disingkat mas selamat naik kalau ayon. Kan itu jadi songon namaul do mangalapati manang pasomalkon mamestahon ari hana naik ni Yesus on. Jala lau sadala dohoti godang hita maul mangatusi ahado sa sitong nga ipola manang tujuan taringot tu hana naik ni Tuhata Yesus tu banua gijang. Jala yakit doa kamanginang disadok HKBP manang mungkin disadok Portibion dan adong kategorial mau kasihan lansia satu sekolah minggu mabain perayaan hari kenaikan Tuhan Yesus. Adong mau tanya? Molo pasca adong go bekan pasca paropuan inna kan manang Natal sekolah minggu, Natal remaja, Natal naposo bulung. Molo anak naik nyama inna. Turi do kamaton naik inna kan. Jadi memang agak rancu do jot. Alania manginang marhite jamita sadarion adong piga hal nanaing odol honon ni hata ni debata taringot tu peristiwa hana naik ni Tuhata Yesus. Na parjulu hana naik ni Tuhata Yesus tu banua hijang ima hasisikop ni pangulaon ni Yesus di Portibion. Kenaikan Yesus ke sorga, peristiwa kenaikan Yesus menjadi puncak karya keselamatan yang dikerjakan oleh Allah di dalam diri Yesus. Di Evangelium si Lukas najot di baritahon taringot tu peristiwa hana naik. Alai boidohonotta di buku ni ulaon apostolon ima songon pangaripunan ni pangulaon ni Yesus na pinapatar ni panurat Injil Lukason. Di paadar ibana ma taringot tu na pinatupa ni Yesus songon Mesiasi. Pabua nunga sikop nunga dipatupa ibana maneahod dirina marhite-hite silangi. Manobus dosa ni hajol maon. Dakolan manobus. Alai hehe do ibana siang namate. Pabua ibana do demata natuk manaluhon dosa dohot hamatean. Pabua ngolu ni jolma dang holan marujung di hamatean alalas gawe patubuhon pakirimon na baru. Pabua ikon hehe dong se sudena jolma songon na pinatupan ni Yesus. Jaladak kolak kehe moloholan hehero tu dia muse. Nah, marhite-hite hana naik ni Yesus patubuhon muse pakirimon na baru pabua songon nanidok ni apostol Paulus di sada Korin 15 ayat 10 siai. Pabua pakirimot taringo tu Yesus dada holan di Portibion. Alai doho donang ngolu namanoktong ngolu nasomar haujungani. Idono di apostol Paulusi. Ay molo holan ayanggo holat di tano odo hita makirim di Kristusi. Jolma nadomangol mahita siang saluhutna. Bahwa pengharapan kita tentang Kristus, keselamatan pengampunan dosa bukan hanya persoalan dunia ini lagi, tapi juga pengharapan akan kehidupan yang kekal. Jala ido namar gogoyo kita manginang molo manibang-nibang ngolu topi geleleng mahita di tanon. Alayala mangared manaili melihat dohita dopak jolo adong hangoluan namanoktong ido bahen tahabur juhon paraloan ni hapor siotei ringgas marminggu ringgas mangulahon na ringgas manangihok kata Tuhani ringgas mangoloi saluhuk na padohan ni Tuhani asaboha
asa parsidohot kita maka nguluhon haluaon na pinaradi ni Tuhani jala asa dohot kita nang madapot parbagianan di surga hasonangani. Napadua ko namanginang peristiwa hananaik ni Yesus tu Banua Gijang patuduhon sada kepastian manang jaminan penyertaan ni Tuhani di sadok ngolu niaka na porsia. Adorang somanaik Yesus tu Banua Gijang dipatihi dipopai ibana do akka sisianna asa unang ditadikon Jerusalem asa manoktong majolo na sida disi paima di pasahat debata na pinarbaga-baganay ima todi perbadia ima jaminan taringot tu pangaramotion ni debata manaik Yesus tu Banua Gijang dadan namar lapatan gabe holat ditadikot Yesusi boti ngolu niaka na porsia ngolu ni portibion so mardongaton Tuhani alai tot di porbadia ma hapataran ni demata namian na tinggal di bagasan ngolu niaka na porsiai. Yesus naik ke sorga bukan berarti dia meninggalkan begitu saja kehidupan orang-orang percaya. Tapi justru dia akan mengutus melalui janji Bapaknya Roh Kudus yang akan berdiam, yang akan memampukan, yang akan menyertai kehidupan setiap orang yang percaya. Taringot tutot di perbadion gumodang matahatai 2 minggu naro. Ima di pesta asa sahur di todi perbadia. Alai bodoh honota todi perbadia ma hataridaan ni jaminan pabua Immanuel debata toktong madongani ngolunya kana porsia sahat tu bagasan opason. Napatuluho namanginang songon naktim jodoh salah kaprah manang gagal paham kita mangalapati taringot tu hadirion ni Yesus songon maol nihita makanguluhon peristiwa hananaik ni Yesuson songon ido nang akka sisiani adorang so manaik Yesus tu Banua Gijang nunga di ida nasida napi natupa ni Yesusi nunga di ida nasida pabua namate Yesus diadopan nasida dihau pinor silangi jalanung ngalam dia tusi nasida hehe ibana sian namate manaluhon hamatean. Nah amanginang taidama rabor hasian akka nani ida nasida dihuaso dohot hagogoon ni Yesus napataluhod dosa dohot hamatean. Gabe tubuh ma di bagasan rohani sisian mewakili kebutuhan kerinduan nyaka si hatoropan ni halak Israel. Amin. Taringo tu haluaon sian panggonggomion ni halak Romawi di bangsa Israel. Hidup baik rosuk-kusukun nasida tu Yesus pajong jongomu masaan saunari ale Tuhan harajauni di Israel. Tuhan apakah engkau memulihkan Israel pada saat ini? Mulu di bagasan rohana sida ibana do Mesias alai dalam konteks kerajaan yang berbeda. Bahwa inilah momentumnya Yesus akan memulihkan Israel sebagaimana kerajaan Israel pada zaman Daud Salomo pada masa kejayaannya sebagai umat pilihan Allah yang tidak dijajah oleh bangsa-bangsa lain.
yang tidak lagi mengalami penderitaan. Hobartu napi nangido nasidaima. Suku-suku non memang mewakili kebutuhan nasida, mewakili kerinduan nasida. Alai taida ma akamanginang. Harajaun nabi noan ni Yesus. Harajaun napi napatar ni Yesus. Dan songon pangatusion ni si hatoropan halak Israel. Manang hobar tusuk-tusuk ni aka kisian. Jala bialu si Yesus do taringo tusi. Pabawa dang rodi hamui ubahen tahun uboto tahun namana obasna. Nabi nuhul niamai guru di huasona sabbe. Amaninang situasion manungguli kita taringo tusi tuhu ni tangiang najut-jut di minggu na lewat minggu rogate. Pangatusion ni halak Israel nani wakil hon ni akasisian di bagasan turupuhon. Jok-jok do tapatupa di bagasan nguluta. Konsep berpikir para murid di sini seringkali kita hidupi sekarang ini. Bahwa banyak kita seringkali gagal paham tentang keberadaan Tuhan. Bahwa melalui doa-doa kita, permintaan kita, seringkali kita memaksakan apa yang menjadi kebutuhan, apa yang menjadi keinginan, apa yang menjadi kerinduan hati kita. Dan ketika itu tidak dijawab sesuai dengan keinginan kita, maka kita sering berkata Tuhan itu tidak berkuasa lagi. Tuhan itu meninggalkan kita. Amanginang di paingo trupuhodo hita paboa dan saguru di hita nampe mungkin ninnarohata rikot kebutuhan kerinduan nata pengido. Apapun yang kita minta, bahkan mungkin nata pangidui adalah hal-hal yang baik, benar, alai ikod dohonota do songon nani do ni turupuhon dan saguru dihita. Taringo tu tikina, taringo tu realisasina, ikod dohonota do saguru diamaido hobar tu wasona. Asa songon halak namangido ikor radiro hata managam hobar tu napinasaha ni Tuhan. Alai ngok mahita hobar tu natar surat di Jeremia 20 siai ikodohonota ma di bagasan hapor setai pabua dangdung sakap narua sakap ni Tuhani. Alai sakap dahamedo. Rancangan Tuhan tidak pernah rancangan kecelakaan, tapi selalu rancangan damai sejahtera. Amin. Jadi saya paksa Tuhan itu di tangiang ta. Nanaing dohonota songon tangiang Yesus ima. Saya saut ma lomo ni roh. Napa obato namanginang idautama peristiwa hananaik ni Yesus sekaligus doon laho pabakiton aka sisianna gabe sitidang ini Kristus. Artinya kita mau katakan bahwa peristiwa kenaikan Yesus bukan hanya sekedar melihat jauh tentang sorga saja. Tapi kita mau katakan realitas hidup kita saat ini adalah dunia. Bahwa hidup kita harus berjalan. So must go on. Laho paradihotusido hita alai ingotota maahado napatut siulahonota di partikian nuai. Unang gabe tarlalap pita. Di deba halak adonggo nalaus gabe mamulik mar askese. Holan laho manariho surgo aledang mare makarikoti ngolu na di tanoon namar lapatan realitas na ahado si patuponna.
Martin Luther heamat dok, au surah huboto sogot mati au, sadarion suarok dok, apel ni nebana. Artinya hidup saat ini, kesempatan yang Tuhan berikan saat ini harus kita pakai dengan baik. Kita harus menjadi saksi Kristus. Gabe siti dangini Kristus imahita di tanon. Di dok tuak kasih sianna sian Jerusalem, luar Judea, Samaria, satu ujung nih pertipion. Nah, obartu tahun transformasi. Pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Asa mamuka sian tongan ibagas tabi. Tai tapai uti hutak kamanginang nang dia ka topik-topik persekutuan sel tapi lahu babagas sok kita taringot tu kekuatan di keluarga. Langsung oni maasa tabonai kesaksian tentang Kristus itu di tengah-tengah keluarga kita masing-masing. Meme honota, ajar honota, kaya kota, hangulu honota, ngulu ni nagabe sitidangi Kristus di tongani bagasta. Dungi mangerbang matuhu madiak kita. Mangerbang madihuria, maherbang ma nang di tonga-tongani bangsota. Ikon pabo to honota. Daktolan persoalan lahu marjamita di son. Alai gabe do honota ma ngulu taido nagabe panidangion taringotu Kristusi. Hidup kita menjadi surat tentang Kristus. Ima si hangolu honota di parningotan hananaik ni Yesus. Jadi magopodo mariswangdo sai tapes tahun hananaik ni Yesus. Tatap surgo alai dang tadege tanoon. Nah, jadi asa tapake ma partikian na pinasaha ni Yesus. Na parpudia manginang tarhisa Yesus tuban magijang jala roibana muse ninna. Namar lapatan paingotok kita do pamua ahado ipola ni hana naik ni Yesus tuban magijang. Namar hua do Yesus tuban magijang. Apakah seperti yang dikatakan oleh sebagian orang bahwa Yesus meninggalkan murid-muridnya lalu tinggal begitu saja? Down. Di Yohanes 14 ayat 2 di dok torop do inganat di bagas nidamang au soido honokku matuhamu nalaho maahu mangarade inganat dihamu. Artinya kenaikan Yesus ke sorga ini mau menyiapkan tempat, menyiapkan rumah, menyiapkan perbagianan dihita di surga di inganan di Tuhan. Ngadong dihamu teh inganan di damang, inganan dihamu di surga. Sementara aku dah ubah, molau huruf doi. Ngapi ke jabu 4 ditain kan 2. Napa julu jabu dinas. Napa 2 rumah Bapa di surga. Asik. Kan itu. Ngadong dihamu nadi badang gope, mak kontrak gope amode. Iko pasti doa manginang. Dan itu pengharapan kita. Dan itu meyakinkan kita hidup di dunia ini untuk melakukan karya yang terbaik. Mulura gudu pihamu taring otusi. Bah, nomor 2 nama kita. Ya. Ikut di bagasan pos nirohadu. Ainung ngadohot kita saluhna ditobus jala di palua Tuhani. Amin. Atong rade do ingana diamu. Iya, ngatur tewo mahita kan? Nah, artinya ini yang mau diingatkan kita melalui kenaikan Yesus ingot ma ngaung jabar mudisa. Alai sotung ingot sotung gabe mago kucineng. Ido tajamoton ma nguluta. Tajaga ma. Dan itu juga yang dikatakan dalam Ibrani 13 ayat 14. Adanga dong huta, adanga dong dison huta nahot. Alai dilului rohata do narosogot. Bahwa hidup orang yang percaya dunia ini bukan kekal.
hanya sementara dan kita akan meninggalkan ini dan kita akan mencari rumah yang kekal bersama Tuhan kita Yesus. Nah, ido napina sautna di harorona na padua halihoni. Hobartu hatani hapor seotaikan narodo ibana sogot mulak na padua halio laho mardua. Manghumi halak na mangulu dohot nama itu. Nah, artinya ketika kita hidup benar dengan iman percaya kita, maka langsung haluaun na pinaraden itu ani atong tusom madamang ninaun nama kita tusom madainang ngahu paradi ingananmu ninna. Artinya melalui peringatan kenaikan Yesus, ingatlah bahwa kita sudah punya tempat yang telah disediakan oleh Tuhan kita Yesus yang telah mendahului kita ke sana. Oleh karena itu jangan biarkan para jabarami inganan na pinaradin ni Tuhani diho gabe mago alani pertibion. Sajakom mari berkarya dengan baik agar kehidupan yang kekal yang telah disediakan oleh Yesus dengan kenaikannya ke surga diberikan kepada kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma ale Tuhan. Di bagasan sadarion marlas niroahan. Marhite parningotan hananaikmu tubanua gijang. Sikok ma haluau na pinaradem. Dada holat di tanoon alay dohot nang di banua gijang. Pabuwa nunga ditobuso hami sian dosa jala diroroho sian hamatian jala ingat para diomu matutu inganan di surgo hasonangan irap dohot amai ima na pinasunggulhon di pesta parningotan hananaik ni Yesus tuban magijang asa ajaranmu mahami Tuhan di bagasan ngulunami marpos niroha taringot tu pangaramotion musalineng manguluhan nang pegodang akatan tangan nang pegodang hamaolon nang godaan alay boy marsihohot hani bahkan molotung pesipata maol atusan nami gabi ajaranmu memahami Tuhan mangalapati hadirion mi nunga ditongos sokotot dim di bagasan ngulu nami. To dimi matutu na manuturi mangajari hami Bartolomone roham. Asa unang magopo haluaw na pinarademi. Jalaw nang magopo tutu Tuhan inganan na pinarademi di hami. Marlas ni roha hami di tanoon rapod dohoto. Jala marlas ni roha mahami makirim pabawa dohot dohami nang napinaluam sugot di harorom na padua halihoni. Tuhan mauliati ma pasu-pasu ma huriam saluhutna asagok malas ni rohanami gabe sitidangin muhami Tuhan di ngulu namion di tanoon di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapapungu ma peliata na paduahon lao suhuk ma maridi kita.
Ananiakon ma peliata. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leho-lehon nadingkan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na ni lehon mitu hami pilihan nami tu. Saya jalo may gebi uap na khusus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asa hupat hasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo ditong-atong ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami. Godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lehon mi tondiro. Ale Tuhan Yesus Kristus, naung manaik tu Banua Gijang na hudul di siamun ni debata, hasangapot dohot hamuliaon madiho, rodi saliling nililing na. Namarlas ni rohado hamin waing ala naung monang ho, jala di pabakit debataho gabe raja di atas ni saluhut. Halonganga dosudi dalanmu, ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut, alay gabe tumi boho sian sasude jala maruligoa asa lopit saluhut ulunitot laho marsob batuho jala ganuk pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naung yukap ho dalan tu Banua Gijang gabe situani malim ho na mangodihon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon pai mamarpungu hami di labungmu sai pasaut ma bagabagam tuak kasuruanmu lehon tunasida sahala dohot hagogon sian Banua Gijang asa marmulia guarmu di Portibion sai ajari ma akka partohona di huriam asa hobar tulomo ni roham akka aturan pamicangon dohot panugunuguon nani aturhon nasida di huriam sai gonggomi jala paretai masa luhut huriam di sadok Portibion asalam rarat jalamonang huriami lehon habis taran sian Banua Gijang tuaka iduk nami tuaka padita guru Bible Flow diakones situa dohot evangelis asalam maraturan huriam di tanoon sai pajong-jong huriamon dibaga harajonmu dibaga sarrohanami asa marhiras ni rohami mangoloi dohot mangutukko pahot ma rohanami tuho asa huati dako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sapaian mahatam dohot damem di huriam asa huingot kami dada hasianganon inganan nami alai di Banua Gijang di labung mido saya ramoti mana manggonggomi hami dohot suruan na pinabakitna lehot tunasida habis taran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masa luhut parpunguan ni ala Kristen sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolan nang pe di bagas nabi sai lam lokangi siak kami dosa do sude napa sorato kami di hasianganon asalam malungu kami pai mahon harorong mangalap kami tulabung ni amai. Amen alea manami na di Banua Gijang sai pinorbadia maguarmu sai Roma harajon sai saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadadon hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangagong ayo dona puna
Mulak mahamu di bagas dame. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala si marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Amin. Amin. Amin.